guys, tining khang boro sopai ka, ompio sopai za, bai sone oro nai tong pun. Oh, buah saman bagai, kok saimaya, tamong ke, tabuk si buah ketal acayo ane. Boyos kom kable aban bagai age ba acai man baluk sukha bo, ek bosor bokse kat teyong khana hai pono kisa kisa acayo. Stop ongo kisa kisa ongkoro stop ongo ni bagai tabo kebe perste murok cawe se tongka khunju rok bo sajal o bisingo bonbai aso kok saimia nai tong di bon nokke abo ke quarter borok ke pastor ta yang ke school tongman bagai small school tongman bagai kes ongo borok hingke tini ke ang oro phai tamo snamai phorong nai ron nai tongri Mat snam pai kha nai ti